Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening hymn. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of his great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, O give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good,
and if be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your most powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner in the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind. In the most desperate cases, come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence, we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who always help those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, that they have strength of Christian resignation, and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong iniumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit nun na pagtubod, tinukdo mo ang dalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa akin nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ansiring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pensa ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa kay Kristo nagaanyaya, itong hadi sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kay itong hilang niyang lepra, hinanyugaan pang-arang, mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na satong Ama, kan sa iya na iglesia, nalimpoy kaining simbahan, kami ngunya na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan.
Sa imong binalangibog sa kinaaban ang pagtubod, inihulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Nagtios kanin padosa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama. Gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyogon an pamibimi simbagon. Hinanyoga ang pagranga niya mong mga makasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas darha sa langit, ang pamibiming balakid, agadang kami magkamit, nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, ang pamibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. O pinsa ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo ang pagarang mi sa imo, ako ay ninialay na pagsolsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Horatio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabutan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. At tabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sang karang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gapos. Ang satuya pong mga mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Thanksgiving of the following: Mr. and Mrs. Eddie and Grace Chan and family, Junalen Merafuentes, Venus family, Joy Salinel and family, Antonia Chowa and family, Buena Obra family, Ana Marie Porlares and family, Marlene Andes and family, Nunez family, Chodoro Ray Defort, Mario Barbacena and family, Sonia Lopez. For the special intentions of the following: for healing by Sam, Justice Soverl by RJZ Manzanades and family, for healing by Rosine family, for passing the PNLE November 9 to 10, 2024 by Claire Ann Damot, Romeo Abion, Nunez family, for the give of life of Jacobo Angelo Melia,
by Lily Raitana. Special intention by Eileen. For the eternal repose of the following souls, Arnold, Beatriz, and Bienvenido, by Nunez family. Ray, by Lily Raitana. Emily, by Remy and Bahoy family. Raul and Josephine. Nestor, by Mirabales family. Jocelyn, Mary Rose, by Jenny Palinsuela. All Souls in Purgatory, by Alcazar family. Second death anniversary of Jaime, by Quintana family. Laura, by Amados family. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indong mga tugang. Ngunyan po, Lunes, ika-29 simana kan ordinaryong panahon. An mga babasahon ngunyan, nagtataong doon sa kahalagaan kan buhay na matanos, asin nagpapagirumdom na magsarig bako sa kinabanon ng mga kayamanan, kundi sa probidensya kan mahal na Diyos. Ngunyan man iyo an ikatulong aldaw kan satong nobenaryo, sa kaumawan kan satong mahal na patron, si San Judas Tadeo. Our theme for the third day is conversion of the heart as the foundation of stewardship. Stewardship begins with a change of heart, turning away from selfishness and embracing generosity and responsibility. Ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Edgar Saison, Economos kan satuyang diocese, asin Cora Paroko, kan parokya ni Nuestra Señora de la Asunción, Ginobatan, Albay. Matindog po ang gabos, asin awiton ta an awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama aki Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kuuntan sa tong mga kasaalan,
nganing magkanog kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, pagkapatawadan sa tong mga kasalan. Darawin kita sa buhay, edaing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
pami-bi kita. O Diyos, nahuli sa mga palad na apostol, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan nan simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kay bamong naubay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaidto kamo mga gadan, hulikan sa indong mga kasumbikalan asing kasalan. Kan kamo nagsusunod sa gawi, kaining kinaban. Kan kamo nagkukuyog sa prinsipe nin maraot na kapangyarihan, an espiritu na yaon sa mga masumbikal. Kitagabos kabilang maninda ka ito, huli ta sinunod ta ang mga hurot nin sa tong laman, kinuyog ta ang mga kamauotan asin kahagadan nin sa tong hawak asin isip. Kaya maninigong anggutan nin Diyos siring kan ibang mga tao. Alagad ang Diyos mayaman sa pagkaherak. Kaniguan na gayoan sa iyang pagkamuot sa to. Kan kita gadan, huli kan sa tong mga kasalan, binuhay niya kita kaiba ni Kristo. Huli kan pagkaugay na ini nin Diyos, kamo ilinigtas. Binangon niya kita asin pinatukaw sa kalangitan, kaiba niya dyan ki Kristo Jesus. Ini ginibo niya tanganing ikapahiling sa mga maabot na panahon, huli kan karahayan niyang ini para sa to dyan ki Kristo Jesus, ang daing sukol na kayamanan nin sa iyang grasya. Sa bagsik sa anuman na hali sa indo, kundi huli sa pagtubod. Bakong huli sa anuman nagibo nindo, kaya mayo nin si isay man na makakapagpaabaw-abaw. Kitagabos nin Diyos linalang dyan ni Kristo Jesus para sa mga gibong karahayan. Poon sa kapinunan, binuot na kita mabuhay sa mga gibong karahayan. Ang tataramon kan kagurangnan. Binalang kita nin Diyos, sa
po ang gabos para sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Saraw sa katawuhan nakiulay kay Jesus. Maestro, taramiman ang sakuyang tugang, nahirasan ako kan pamana. Si Jesus nagsimbag. Katuod, si isa ang naggibus ako na hukom o nagsugo na maghiras kan sa indong pamana. Dangan nagsabi sa inda, maglikay kamo sa gabos na pagkaara. Mayaman man ang sarong tao, alagad ang buhay da ina sa mga kayamanan. Dangan inusip ni Jesus ining parabola. An mga daga nin sarong mayaman, nagtaonin marhay na ani. Sa iyang pinag-isip-isip, ano ang gigibuhon ko? Day akong masasarayan kan gabos kong inani. Asin nagsabi, ini ang sakong gigibuhon. Uulagon ko ang sakong mga tambubong, mapagibo ako nin mga mas dakula. Asin duman ko, isa sa sasarayon ang gabos na inani, asin rugaring. Dangan masabi ako sa sakuyang sa diri, dakol kang nasasaray para sa halawig na panahon. Mapahingalo na ako, makakan, mainom, magugma. Alagad ang Diyos sasabihan siya, lulong, ngunya na banggi, babawiun ko ang sa imong buhay, para kiisay ang sa imong mga sinaray. Ini ang mangyayari sa nagpapayaman sa sadiri, asin dai nagpapayaman sa atubang nin Diyos. An marhay na bareta akan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na banggi po sa Indogabos. Good evening to all of you. Ang tema pong itinaw sa kuya ni Father Jem para sa bangging iniiyo po ini, sabi ni Father Jem, or the theme rather is, Conversion of the Hearts as the Foundation of Stewardship. Stewardship begins with a change of hearts, turning away from selfishness and embracing generosity and responsibility. Very, very broad ang topic na ini. And yet we'll try our best
masabutan ta kung ano po ba talaga ang sinasabing stewardship. Sisay po ang sinasabing mga tagapag-ataman or stewards. And how is stewardship connected with the change of hearts? And likewise, ngata ta an kagurangnan minamawot nan lambang saro sa tuya maging tagapag-ataman or tagapamahala. Gabos po kita mga stewards, stewardess. Okay. Sa taonan pong ini, ang satuyang ginagalangan na obispo, pigmukna ang taon nin pamamahala or the year of stewardship. This is in preparation for the Jubilee year come 2026. Mahapot kamo. Ano po ba ang inaapod na stewardship? Sa kuyang research, pag sinabing stewardship, this implies managerial duty with responsibility that requires accountability. Responsibility, accountability, managerial duty. Digdi muna po kita sa taramo na steward. Ang tataramon pong steward, gikan po yan sa English, Old English term na stigward. S-T-I-G-W-A-R-D. Stigward. Stig. Gustong sabihon, hall, pen for cattle, or parts of a house. Ward, from the term weird, W-E-I-R-D, which means guard, bantay. Bantay, kan hall, bantay, kan sarong parte, kan harong. Kaya pag sinabing steward, one who manages or guards the affairs of an estate on behalf of the employer. Tagapamahala, tagapag-ataman, siya ang pig-inkargaduhan kan sa iyang amo. Yan ang stewardess, yan ang steward. Kamo may mga negosyo, sisay po ang steward nindo sa negosyo nindo or stewardess nindo sa negosyo nindo. Sisay po ang inaapod na steward or Christian steward. Pag sinabing steward o tagapag-ataman, he is a Christian disciple na nagsusunod, nagsisimbag sa pangapunan kan Diyos, nagsusunod sa Diyos as sinansayang buhay, susog sa kabutan kan Diyos. Ngunyan, ano ang dapat gibuhon kan sarong steward or stewardess? Number 1, ang sarong namamahala, inaako ang regalo kan Diyos gracefully and gratefully. Second, ang sarong Christian steward cherishes or tends ining mga regalo kan Diyos in a responsible and accountable manner. Mamaya, explain ko po yan. Third, ang sarong steward, naghihiras kan regalo kan Diyos in justice as in sa pagkamot sa iba. Fourth, ang sarong steward o tagapamahala, ibinabalik sa Diyos with increase ining regalong itinaon niya. Apat po ini. Primero, ang sarong Kristiyanong tagapamahala, inaako ang regalo nagikan sa Diyos. Ako unta, gabos po kita may regalo. Kuminsido ka mo? Gabos kita binayaan ng kagurangnan. Each and every one of us receive gifts coming from God. Ang problema lang sa tuya, ang iba baka kumbinsido na sila pigregaluhan kan Diyos. Lambang saro sa tuya, pigregaluhan nin kagurangnan. Lambang saro sa indo, may regalo ang Diyos. Kaya kay puhan kita gabos, magpasalamat. How many of us here do even thank the Lord for the gift of life?
How many of us here do even thank the Lord for the gift of families, brothers, parents? Ang iba dito nakakalimutan na magpasalamat sa Diyos na sila pala ay may magulang pa. Ang ginagawa ng iba, sinasagot-sagot yung magulang nila. May natamaan? Di ba? Magpasalamat po tayo sa Panginoon kasi ang iba sa atin may negosyo, matibay umawit. Di po ba? Matibay mag-manage. Ang iba sa atin, matibay sa pagkwenta. All of these are gifts coming from God. Did we even thank the Lord? Sige nga. Pag mata, kapot-kapot, initulos. Tama si Father. Yes or no? Nagkataramaan ka mo, no? Be thankful to the Lord for the gifts that we have received. Pangdua, we should remember na kita po accountable sa regalo nin kagurangnan. Time, treasure, talent, pagtubod, bokasyon, asin iba pa. Pigtiwalaan kita ng Diyos. Tinawan kita, gustong sabihin, may tiwala ang Diyos sa tuya gabos. That's how good God is. Arog kayan maging generous an sa tuyang kagurangnan. And remember, we are accountable to God. Sa mga itinaw sa tuya niya, maninimbag kita sa Diyos, my dear brothers and sisters. Pagpigtiwalaan kay ning magayon na boses, pag yung pigsayang mo, nagparainom kakibir, malipot, you are accountable to God. Pagpigtiwalaan ka nin sarong pamilya at winasak mo, you are accountable to God. Are you listening? Yan. All of us are accountable to God. May natututunan po kayo? Ayun, ang pagiging steward. We are accountable to God. Maninimbag kita. Kaya careful po kamo. Kamo mga magjowa, careful kamo. Pag kamo nagsabing I do in front of God, careful kamo. You are accountable to God. Yung parawrambog na, I love you. Sus, Ginoo por Diyos. You are accountable to God. Huwag kayong padalos-dalos. Kita na. Third, kita, mga tagapagataman. Pero dapat, ihiras naman a portion of these gifts sa iba. Share your blessings. If you read second letter of Paul to the Corinthians, chapter 9, verses 7 to 8, sabi duman, God loves a cheerful giver. Maghiras ko na kita, even a portion of this gift, because we are becoming blessings sa iba. Nagigikitang biyaya sa iba. God did not say the totality of what you have, but rather a portion of what you have. Kaya, di pwede magpara kuripot, saksa ka ng damot ng iba. Sa kamaturan sana, yan iba ka mga kuripot, mga madadamot. Oo na, masabi ninyo. Tama? Ano ba ka? Langirimot niyan iba. May talento di basang pigihiras. Harabo, mga makasadiri. Pigtiwalaan kita ng Diyos. Maghiras man kita. And we are not talking just about money. Hindi lang po pera. Sa ibang bagay pa, maghiras kita. Because gabos kita, stewardess or steward, pigtiwalaan kita. Remember this, God loves a cheerful giver. Kung kamo nagtataw, kung taminato, murusdot man sana, wag na. Walang merito yan. Kung tayo magbibigay tapos may lastiko, wag na. May tinamaan. Kung tayo magbibigay tapos yung pangalan natin ilalagay lang gusto natin ipalagay sa lapida na ako nga yan, nagbigay ng ganito-ganito, wag na. Kung tayo magbibigay tapos hindi narinig yung pangalan natin, nagtatampo tayo, wag na ka nang magbigay. Maraming ganong tao. Tama si Father. Hindi lang marinig yung pangalan, nagtatampo na. Anong sabi ng kagurangnan?
God loves a cheerful giver. Cheerful ba yun? Namurusduti ka? May natamaan po? Saka. Huwag kayong magagalit kay Father. Ha? What is the sense of being a steward kung ganun-ganun lang po? May natututunan kayo? Pang-apat, as stewardess or steward, God also demands return with increase. Ibig sabihin, huwag mong ibabaon ang regalong ipinagkatiwala sa iyo ng Panginoon kasi once you increase this gift, you are honoring the giver. Do you understand me? Once you utilize these gifts, you are giving due reverence to the giver. Naramdaman ko sa sarong parabola, from the book of Matthew, chapter 25, sabi duman, may sarong amo, tulong surugoon. First 2, binigyan niyan 10, 5. Yung pangtulo, binigyan ng isa. So, hindi nahalata, lahat binibigyan ng Panginoon. God is so generous to us. At binigyan kahit isa. Anong ginawa ng dalawa? Dinoble. 10, 20, 5, 10. Anong sabi kan Diyos, digdi sa duwang ine? Come into my kingdom. Enjoy these moments that you are with me. Inumaw nin Diyos, so nagdoble, no ganansya. Alagad susaro, anong ginibo? Ibinaon sa lupa. May ginawa ba siyang masama? Wala. Ang problema lang is this, sabi ng amo, bakit hindi mo man lang ilinagay sa bangko nang sa gayon, nagkaigwa man lamang kinikit na interest. Wala kang kwentang surugoon. Binigyan ka tapos, di man lang pinatalubo. Anong klase kang surugoon? Duman ka sa kadikluman, where there is wedding and gnashing of teeth. So kay Juan, dudubilon. Ha? Kay Juan, doble umaapaw. Yan ang inihiling sa atin ng Panginoon. Saro sa kadipisilan niya to ngunyan is may mga Pilipino nagaro stagnanta ang sendang sitwasyon. And there are some Filipinos who would say, ay okay lang, ganito na lang ako, 3 times a day kumakain, okay lang sa akin to. Di ba, maraming Pilipino ang ganon, basta makakain ng 3 times a day, okay na yun. Di ba? E paano kung magilangi ka? Nagkakandara pang maganap pang bayad sa ospital, pambakal bulong. Di po ba? Maraming Pilipino ang ganon. Kontentado na sa ganong sitwasyon. Makakan 3 times a day, tapos. Anong sabi ng kagurangnan? Dublihon. Increase the gifts. Because once you do that, you are honoring the giver. Tama man baga. At least, kung nag-asensoy ka, at least you can buy whatever you want. Kung nag-asensoy ka, at least you can travel anytime you want. Di po ba? Because ining pag-increase na ini, solidifies relationship. Halimbawa, paano ko i-date ang aking nanay kung wala akong pera? Sige nga. Paano mo i-date ang jowa mo kung wala kang pera? Kakahiya ka naman, wala kang pera, makikidate ka? Di po ba? Tama si Father? Paano ko mabibigyan ng isang magandang kwarto ang nanay ko sa ospital kung wala akong pera? Di ba? Uy, okay lang ka mo? Ganun po yun. So I want you to think of this, my dear brothers and sisters. Abo ning kagurangnan, nakita maging stagnant. God wants us to increase and increase. Yan ang kailangan ng Panginoon bilang mga steward. Pigtiwalaan kita. Kaya pakarayon ta. Therefore, ang pagiging stewardess or steward is a way of life. Bako sa napoy ni just a mere porque may tema, spirituality. Bako,
ini way of life kan tao. Okay. Now, sa panahon na ini, ang Satuyang Diocese celebrates the year of stewardship. Ang hapot, sain mapuon ang stewardship na to? Sabi ni Father Jem, pinapon ini sa konbersyon kan puso. Pangapudan sa pamamahala, minapuon sa puso, asin inaalok kitang talikdan an pagkamakasadiri, deng pakilabot, kugusun ta ang responsibilidad, asin karigunan, an konbersyon, minapamugtak sa to, sa pagiging matinao, asin, ano pa nga ni po ito, sa pagiging matinao, asin pagiging responsable sa itinaw sa tuya, kan Diyos. Now, ang hapot, gabos daw kita, stewardess, steward, paisipon ko po kamo. Pagigi po bang steward, ang rauton mo, ang environment, for the sake of money? Is that stewardship? No. Is it stewardship when raratakan ta ang inang kalikasan all because of money? Hindi. Is it financial stewardship? Is it stewardship kung nanakawin natin ang pera ng taong bayan? No. Is it stewardship na pinagpaguran ng iba, ikaw makikinabang? Is it stewardship na ang ganda pa ng daan, tapos bubungkalin na naman? Is that stewardship? Galit kayo kay Pader? O, anong masasabi ninyo? Is it stewardship na ang perang ito ay para sa ospital, pero sus Ginoo por Diyos, anong nangyayari? Is it stewardship na ultimo paineksyon, wala ka? Think about this, my dear brothers and sisters. Is it stewardship na yung mga heritage sites natin, figure out, even as priests, are guilty of all this? Even as priests, when it comes to cultural stewardships, some of us are guilty also. We are not caretakers of such beautiful heritages na yaon sa mga simbahan, yaon sa mga kumbinto. What happened? There is no change of heart. Ang iniisip, sadiri. That is not stewardship. That is selfishness. Pagka makasadiri, dai nakokontento. Okay lang po? Are you learning something? Yun. So why embrace this stewardship? Number one, because God cannot be outdone in generosity. When we give, we receive more than we give. Totoo po iyan. Pero sabi ko nga ni Baga, bako sa kabiluan, certain portion man lang. Para sabi ng kagurangnan, when we give, we receive more than what we give. Because God has been so generous to us, my dear brothers and sisters. Ang tanong ko sa inyo, nung nagbigay ang Panginoon, nagpagawa ba siya ng tarpaulin sa atin? Sige nga. Yes or no? No. Nakakahiya. Ano? Second point is this. We need to trust God because in trusting God, there is peace of mind. Magtiwala tayo sa Diyos. Kung binigyan tayo, magtiwala pa rin po tayo because God will provide everything. Ha? God will provide everything. Third, stewardship also makes us realize that we should become less attached to material things. Rumrumonta, ang gabos na bagay tayo sa ibawa kang daga belongs to God. Kita mga managers man sana, pag namatay ka, pirang square meter man sana kay puwan mo. Ang iba nga dito, isang Tupperware lang. Tama? Ilang square meter lang?
Or isang Tupperware lang. Di po ba? Kaya, Rumurumonta, everything belongs to God. Okay? So, kinakaipuan, ibalik ta sa Diyos ang nararapat para sa Kanya. Pang-apat, kailang maging maligaya tayo sa pagbibigay. Sabi ni Mother Teresa, give until it hurts. Pero more than that is, give until it becomes a joy. Maging masaya tayo kung tayo ay nakakapaglingkod sa iba. Do not expect na papasalamatan ka. Ikaw pa magpasalamat doon sa binigyan mo, tinulungan mo. Kasi nga, you are given the opportunity to help other people. Nasabutan tabi ninyo. Kung kita magtabang, pasalamatan ta, so tinabangan ta. Tinawan kitang oportunidad, pagkakataon na magtabang sa iba. At bihirang mga tao ang may busilak na kalooban sa ganong gawain. Nasabutan na ninyo. Mag-Christmas na. Mag-Christmas na baga. Think about this. Kita, pag may Christmas, Pias Pasko, konto the day, pagarbo. Dapat, di po ba? How many of us do even remember those people na wala ngang makain? If we're in front of spaghetti, ham, lechon, did we even remember people na walang makain? Did we even visit the sick or those who are in prison? Ang saya-saya natin, Pag Christmas, pabongga tayo, di ba? Pero may mga tao, wala ngang makain, wala ngang dumadalaw. Okay. And last, kung kita po maging responsableng stewards or stewardess, there is always a heavenly reward. Ano po ito? Well done, my good and faithful servant. Iyon na sa natabi, ang sa puso ta. Ginibot taman sana ang katungdan ta bilang tagapamahala. Iyon man sana, rumrumonta. Pigtiwalaan kita kan Diyos, inutob tayan, at pasalamat na sa nakita sa kagurangnan, pag sinabihan kita, come and enjoy your master's paradise. Langgayon baga. Langgayon baga. So, rumrumonta. Kung kamo po nag-aeroplano, ang gaganda ng mga stewardess, di ba? Kaya kamo, maging magayon kamo perme. Maging magayon, mag-make up, magpagwapo. Because, pag ginigibot tayo yan, kusong sabihin, we appreciate the Creator. We are created in God's image and likeness. Kinakaipuan, ayusun ta ang sadirita. Okay? I want these people to be beautiful. I want these people who are here in the church, maging mayaman. I want all of you to become millionaires. I want all of you to become beautiful and handsome. I want all of you to become millionaires. Yan ang sabi nin kagurangnan. Because once we receive all this, ilingonin do, magigitang mga mararay na stewardess or steward. Ano masabi ninyo, my dear brothers and sisters? It all begins with the conversion of the heart. Ang stewardship, daing pagkamakasadiri. Kay puhan, maging accountable kita, maging responsable kita sa kagurangnan. May natutunan po kayo? Okay, tindog na po kita. Pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa lingit no nama, nagtaw sa to kisan Judas Tadeo, tanganing pasunodon kita,
sa tuyang paglakaw pasiring sa buhay ni ding kasagkoran, hagadon ta sa iya na danay kitang pakusugon sa tuyang pagtubod simbag. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugan sa muyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangapudan ng Diyos, na daing takot na utubo ninda, ang sa indang mga katungdan. Mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daugo ninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa enot ng mga komunidad, sa pamamayokan mga apostoles, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na daipan nakakamidbid kay Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo, sa paagi kan paarog ni mga Kristiyano, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap ning kasimbagan, sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda, sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa tuya na nagkakatiripon digdi na ining prosesong sinudal, magdara sa to sa hararam na komunyon sa simbahan, sa pagpauswagon sa tuyang partisipasyon, asin maghanda sa tuya para sa misyon, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Sa diritang kamautan. Kagurangnan sa samang pagselebrar kan kapiyasan ni San Judas Tadeo, ulikan sa hing kabanalan sin maray na halimbawa, lumaad lugodan sa muyang pagtubod, magliputok ang samuyang pagkamot, asin sumarig ang samuyang paglaom, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Pamibi kamo mga tugang, nganingan sa koasinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Nagurangnan sa pagramdam yamo kan kamurawayan sa mga apostol, sa Nudas Tadeo, akuan sa mong dulot asin daron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Hinahagad mili Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa Magpasalamat sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Tong dapat. maninigo asin dapat na danay asin minsan sain. Pasalamat kami sa imama, Diyos na makakamasiding katapusan, ta pinatugmad mo sa mga apostoles ang sa imong simbahan. Tanganing inimaging danatanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langito na katukduan sa gabos sa tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kami nagsasanong, nagkukurahaw asin nagasabi. Kurang nanikan ng gadan banal, burabo din gabos kabanalan, kining mga atang namimibi kami. Banala ka ng bon, kan simong Espiritu ng haning para sa mo, maging hawak kasindugo kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Kuanin tinapay, nagpasalamat, binaak, itinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, kakan kay ni. And sa kuyang hawak, ididolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya kan kalis, sin sa giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos, nan sabi, gako kamugabos mag-inom kay ni. Tainyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Pabuloson para sa hinduwasin para sa dakol, pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuho nindo sa pagromdom sako. Stereo kan pagtubod. Kami na nagroromdom, kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagodolot sa iyong kagurangnan, tinapay kan buhay kalising kaligtasan. Papasalamat pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, kami na nagpapakinabang kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangnan sa imong simbahan, kakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamot,
kaibakan sa mong Papa Francisco, sa mong Obispo Joel, asinan kabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglawam kan pagkabuhay luwat. Let us remember our beloved dead. Asinan kabos na mga gadan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay ray kami gabos na mimibi kami, nganing kay ba ni Santa Maria Birhen ay na kan Diyos ni San Jose, kan mga banal na apostoles sa sin santos, kay tu panakapaygay sa imo, kanigong maging keras kan buhay na ding kasagkoran, magomaw asing prosimo siring man huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, simo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa galangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Ka nakakaligtas sa tugon, sin pinatuod kan sa nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niya mga katuninongan, nga ni kaming natabangan sa iyong pagkahirak, maging danay na talingkas kasaalan. Sinman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglamasin pagdatong sa mga paraligtas si Yesu Kristo.
sa mga apostoles. Katuninongan iwinawalat ko sa Indoan sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hari pagkil nga sa mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin na pagkanig ko na siya mapatunino, asin magkaburonyog. Usog sa imong kabutan ni kanabay sinagahade, kapanahunan kan mga panahon. Amen. Katuninongan ng kagurang nandanay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag Taman mauumayan. kan hawak kasi nagasagot sa buhay na daing kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sain an sa imong apostol, na si San Judas Tadeo nagmumuraway, iniinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po mo ng gabos. Ang sa pong mga naging masi-sponsor para sa ikatulong misa no binaryo, iyo po ang mga minasunod. Jean Ravalo, Paz Ranyola, Vilma Hau, Arlene Rilosio, Lorna Wong, Andre Maurice Saison Ray, Eden Mosa, Rijoso Family, Antonia Chowa Uy in Family, New Silahes Office Supply Trading, Nelly Ranyola and Family, Jojo Sikat and Family, Ramonito Sikat and Family, Larry Reyes, Mr. and Mrs. Noel Antiquira and Family, Legaspi Premium Marketing, Mr. and Mrs. Efren Lana and Family, Grace, Joy, Pauline and Angeline, Mr. and Mrs. Ernesto Relosio and Family, Taiki Boutique Hotel, Cusina Taike Seafood Restaurant, The Mansion Event Place, Jera General Construction and Supply, Albert Jan Mascarinas. Maray na banggi po sa gabos. Salamat sa Diyos, tayaon po kamo maski mauran-uran, lalo na yung mga yaon sa luwas. Salamat po sa pasensya po nindong magtindog kasuba gupa. Pinunan po ni Father Tong sa iyang pagpredikar sa pagtao kan etymology kan tataramon na steward. Sabi niya hali sa Old English word na stigweird na anbot sabihon guardian of the house. Aram po nindo, igo po iyan equivalent na tataramon sa Greek language. The word is oikonomos. Bot sabihon, ang tawong pinagkatiwalaan na maging responsable sa pagmanihar kan harong. The affairs of the home, the resources of the home. Now, every diocese sa bilog pong kinakban, igwang economus o finance administrator. Digdi po sa Satuya, sa Diocese of Legazpi, ang economus po, iyo po si Father Tong, manager of the house. Kaya dakula pong kaugmahan na pinaonrahan niya ang satuyang imbitasyon na makaibahan siya. Father Tong, you can ask many people about this, is a prudent and wise steward, not just of the diocese, but of his parish. Diyan po siya sa Ginubatan. Gabos na na-assign na niyang parokya. Gusto ka iyan, sagkod sa huring sentimo, accountable ang parokya. And we know why he is like that. Aramta na dangog ta sa iyang pagsermon na an maray na katiwala nagpupuon sa puso. Kaya sa ngaran po kan samuyang kura paroko na si Father Neil asin kan bilog na parish community, salamat pong maray Father Tong, salamat sa paghiraskan sa imong puso, bako sana sa samuyang komunidad ngunya na banggi, kundi sa diocese Aroaldaw. Salamat po. Salamat man po sa gabos na liturgical ministers na nagsirbi ngunya na banggi, sa satuyang mass sponsors, binasa, ang satuyang Daughters of St. Jude, may mga nakatoka po yan every day. Asin sa indo po gabos, mga deboto ni St. Jude, sa indo pong aktibong pagpartisipar. Yaon na po kita sa ikatulong aldaw kan satong nobenaryo. Asin maugmata pong inaantisiparan ang satong patronal feast sa October 28, na iyuman po ang elevation kan satong simbahan bilang sarong diocesan shrine. Sentro nin pilgrimages asin debosyon kay St. Jude sa bilog na probinsya nin Albay. Salamat sa Diyos sa biyayang ini. Viva San Judas Tadeo! Viva! Viva ang satuyang mahal na patron! Viva!
Salamat po, Father Jem and Father Neil, for inviting me here. Pares po kami taga Rinconada. Ako po, I'm from Libon, and he's from Nabwa. So, nagkasabutan po kami talking about Rinconada language or dialect. Please stand. Gurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo maghagadin bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pagalaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtaw sa Indo ning katalingkas na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya ang sing tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo ning kaugmah na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa ing mga dalan na sindanay na makamidbid kan matano sin maray, sa gunalamog kamo sa indong langit no na pamana. Amen. Bendisyunan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos.